iphulo layo lokulwa nabemi bakumazwe angaphandle abanganamaxwebhu afanelekileyo kwaye namhlanje ityelele isikolo samabanga aphakamileyo samantombazana iLufenze Girls High eOrlando East. Lo mbutho kwezi veki zidlulileyo ubugxile ekuthinteleni abokufikela bangaphandle ngokukhathalelo lwezempilo lukarhulumente uthi ngoku ufuna uqinisekisa ukuba abafundi kwizikolo zikarhulumente banamaxwebhu obume obufanelekileyo. I-Operation Dudula yengeza ngelithi amaphepha asemthethweni abalulekile ukuze abafundi bafune indawo yabo kwinkqubo yezemfundo yaseMzantsi Afrika. Iqela i-Operation Dudula lityelele isikolo samabanga aphakamileyo iLufenze eOrlando East kwintshukumo yalo yokubeka phambili abemi beli. Injongo yolu tyelelo kukuqinisekisa ukuba abantwana abafunda kwesi sikolo bakuso ngokufanelekileyo. We managed to go inside. They've signed our letter and acknowledged, our list of demands. I mean, we're just here to remind the principals, more especially, about the Basic Education Amendment Act 32 of 2004. That when they have to be admitting foreigners in their schools, they need to make sure that they have proper documentation. Now that includes your passports, your study visas, your permanent residence, and the list is long. So we do not expect to have undocumented foreigners in the schools next year, because this is why we said we need to start talking to them before we go to the schools. I-Operation Dudula ithi yenza ilinyathelo kuba izikolo zixinene kwaye kunzima nokuba abafundi bafunde ngokukhululekileyo. The classes are overcrowded. It cannot be correct that there's a class with plus minus 60 learners in a class. How is the educators going to concentrate on a learner when they need special attention? So that's the reason why we're saying we want our kids to have a better quality education. So we are delivering the list of demands, and we expect them to comply, because this is not the laws that were actually done by Operation Dudula, but these are the laws from the department and were passed in Parliament. We are saying we want prioritization of South African children. Now, when all kids have been admitted in schools, then we can start on looking on the well-documented ones. But now, if you look at this list and we go to the schools, and we know for a fact that most of them, if not 90% of these kids, they do not have everything that's listed here. So we should have a decline in the numbers of foreign kids in our schools. And we appreciate this law, and I hope that the principals will abide by these laws. Eli qela lithi kusekho izikolo ezili-11 ekusamele liye kuzo futhi lisithi alibuyi ngamva. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eOrlando.